Ñuka shutimi kan Elsa Marina Perugachi Perugachi y ñukapa preguntami kan, ¿por qué vale reforzar la cultura indígena? Chaymi kapan, chay cultura ñukanchik cambiarik, shina cambiarikunata na wakllichina kapanchik y shinallata a ver, shina ñukanchik cambiarishka shinallata kana kapanchik y na cambiana kapanchik ñukanchikpa vestimenta ni ñukanchikpa shinallata ni parlana kapanchik kichwapillata, na shukkuna shina shuk castellano, por ejemplo, inglés, chaykunata na cambiana kapanchik y shinallata ñuka mañapani más ayuda shamuchun y ñuka agradecini manchanayta ñukapa mayjan señora ayudakukpipash y shinallata ñukapa agradecimientomi kan que ashtawanpash ayudashpa kapachun shuk, imashtimi, shuk tiyakukunatapash y shinallata ñukata ayudachun munapani colegiota tukuchichun y universidadtapash y shinallata ñukapa titulota kapanmi contabilidad y chayta trabajankapak munapani y estudiankapak munapani más y na supletoriokunapi quedashpa, alli notakunata charishpa y shinallata agradecipani ñukapa señora ayudakukta y ñukanchik culturata na cambiashpa alli kapanchik. Gracias.